yatiyäwinakampi sarantakipuniyani, kunjamatixa yatktana, pasiri urunakanxa pasiwayarakiwa mayniri akaxa cosecha de la quinua dulce, departamento de La Paz markanxa. Uksa tuqiruxa Abya Yala yatiyäwixa purt'awayarakiwa kawkha markanakansa pasiwayi akaxa, kunaymani akax llaphi uraqinakana departamento de La Paz provincias tuqinakarus purt'asiwayi, kawkhanakantixa wali yapuchataki jupa achuwixa. Jay ukhamarusa uka tuqitxa qhanañcht'awayapxarakiwa uksa tuqina p'iqinchirinakaxa, jichhax Bolivia markax juk'ampiwa yapuchrantaña amtaskaraki jupa achuxa sasaxa akhamatwa yatiyanipxaraki. Colombia markanxa lurapxiwa café thakhi, Chile markansti vino thakhi. Uka kikipawa Bolivia markanxa utjarakistu jupha thakhi, sarki kimsa departamentos markanakana. Ukhamasti La Paz departamento markanwa apasiwayi nayrïri jupha thakhi, ukhamata ilxattañapa jupha yapuchäwi comunidades markanakana. Hasta el año pasado teníamos una producción de 70.000 toneladas por hectárea, con aproximadamente 156.000 hectáreas en todo Bolivia, ¿no? Sí. En este momento, como país, el consumo per cápita alcanza 1.2. Esto queremos llegar por lo menos a 2 kilos el consumo per cápita. Nayrïri uru jupha thakhi sarkasinxa purt'awayapxtwa Warisata, Warina, Batallas, Qallut'aqa, Tiwanaku. Aka markanakanxa jikxataski Titicaca quta jak'anxa uñjatawa kunaymana kasta jupha achunaka, sañäni jach'a jupha, uñt'ata kunaymana mayjt'äwi pachansa aliskakiri. Cinco razas de quinua que van de valles, del altiplano sur, del altiplano central, inclusive hay unas quinuas que son de nivel del mar. De las cinco razas, nosotros tendríamos cuatro de ellas. Jupha aljañataki, jupha yapunaka uñjaña, ukhamaw apasiwayi nayrïri uru, kunatix aka comunidades markanakanxa jupanakatakikiw yapuchasipxi, janiwa aljañataki. La quinua es el alimento más completo que existe, tolerante a la salinidad, crece en suelos realmente pobres, en suelos salinos, con poca precipitación, estamos hablando de un desierto. En el altiplano sur llueve 150 milímetros, 120 milímetros, es un desierto prácticamente, ¿no? El siguiente desierto ya está en Chile, donde llueve cero, ¿no? Y bajo esas condiciones la quinua crece. Bolivia markanxa utjiwa 3200 kasta jupha jathanaka. Sapa mayaxa kunaymana saminakani, mayjarakiwa achupasa. Aquí tenemos 20 variedades mejoradas, entre ellas está la Chucapaca, Patacamaya, Waranqa, Inti Nayra, Amarillo, todo eso tenemos, las mejoradas. Ukhama kunaymana uñacht'ayäwinakampiw tukt'ayaway nayrïri uru jupha thakhi saräwi. Payïri urusti qallantatawa Tiwanaku markana, kunatix yatisiwa uksa nayra markana yapuchapxirïtaynawa waranqa waranqa marani jupha jatha. Jupha achuta lurata t'ant'a, p'isqi, k'ispiña, umañanaka, manq'anaka uñacht'ayapxi comunarios markachirinakaxa. Jupha jatha, Bolivia markankiri, aka maranakanxa yapuchataxiwa 96 anqaxa markanakana, kunatix aka jupha achuxa wali aski manq'awa. Más de 96 países que hoy por hoy están produciendo aquí, ¿no? Apreciando las cualidades nutricionales, apreciando las cualidades nutritivas que tiene la especie. Payïri urusti jupha thakhi saräwixa qallantawayiwa Laja markata. Ukata saratarakiwa Viacha, Ayo Ayo, Umala, Patacamaya. Sapa markanxa suma katuqäwiw utjawayi. Comunidad Jalsuri markanxa jupha achuta lurapxataynaw salteña, ukhamata uñacht'ayapxi jupha achumpixa kunaymana manq'anakawa wakicht'asispa. Primero es muy novedoso, nunca había visto la salteña de quinua. es agradable y contiene lo mismo que una salteña que podemos encontrar en cualquier mercado. Muy rico, muy agradable. Jupha thakhi sarkasaxa puritawa Umala markaru, uksanxa wali yapuchapxirïtayna jupha achu, tractoranakampi kuna. Ukhamarakiw lurapxi kunaymana manq'anaka, aljañataki qhathunakana. Si bien en este momento como país solamente exportamos materia prima, tenemos ese desafío de exportar en alimento transformado, producto industrializado, darle un valor agregado a la quinua. Pä uruwa sarata jupha thaknama, uñjatawa suma achunaka kunjamatix achuyapxi Oruro, Potosí markanakana. Jupha achuxa sinti suma manq'awa, ukatjamawa yatxatataski juk'ampi yapuchañataki, kunatix achukiwa kawkha uraqinsa, kunaymana pachansa. Aka jupha achuxa qurit sipansa sinti yäqatanwa nayra culturas pachanakatpacha, jichhaxa wasitataw wali yäqataxi suma manq'atapata.